वो पार्टनर थे हम लोग। तो बहुत ही उनसे हम लोग बहुत कुछ सीखते थे उनसे। तो उनका आज सवेरे, आज 2:45 में उनका देहांत हुआ उनका। और कल ही उनका जब खबर मिला है मुझे, तो हमारा जो government medical college है, जीएमसी में भर्ती हुए, तो वहाँ तुरंत मैं गया था। तो वहाँ डिसीजन हुआ था, सीवीए, अब समझते हो, पूरा ब्लड ब्रेन में चला आता है वो। तो न्यूरोसर्जन से भी मैंने बात किया था, उन्होंने कहा चांस तो लेना पड़ेगा, ऐसा तो नहीं होगा। तो consent, high risk patient था, तो कंसेंट उनका फैमिली से दे दिया था, तो उस हिसाब से उनका ऑपरेशन भी हुआ है। ऑपरेशन सक्सेसफुल है, लेकिन वो बहुत दिन से भी, वो एजेड भी हुए। मैंने सुना उनके एज करीब करीब 86 है, तो बहुत दिन से ऐसे भी उनका तबीयत ठीक नहीं जा रहा था और ऑफिस भी नहीं आ पा रहे थे। तो डॉक्टर लोग बहुत कोशिश किए और हम लोग एक सज्जन व्यक्ति और एक जो कुछ दे सकते थे ऐसा कोलीग हम लोग अभी मिस करेंगे और ये जो गैप हुआ है, ये फिलअप नहीं होने वाला है। तो उनका जो आदर्श हमने देखा, जाति जनजाति दोनों को एक साथ रख के आगे बढ़ने का जो उनका इच्छा था, जो हम लोगों के पास उन्होंने जिस तरह बात करते थे और उनका सोच जो है, उसको सामने रख के हम लोग आगे बढ़ेंगे और उनका जो परिजन है और उनका आत्मा को शांति मिले, ये प्रार्थना करता हूँ, उनके समवेदना मैं व्यक्त करता हूँ। कल official procedure? Officially 3 दिन का हमरा state mourn declare किए हैं। वहाँ आज का दिन, कल और परसों, और कल पूरा ऑफिस पूरा छुट्टी है, कल छुट्टी घोषणा की है। Thank you. Bo hai tini salo uansukmung wngkha, tangwi hwnkhe agi thansa, thansa choba khai samung khlai phaimani IPFT tongkho. Bo hai uansukmung wngkha tini je photo yakarwi kwlang thangmani. Tini chwng chini abhibhabok, tini chini loge kwrwi, chini rajnitini bupha hinwi jeta hinjaknai chini loge kwrwi. Bo hai swikwrwng, bo hai uansuk kwrwng, bo hai intellectual chini dophao mannani belai ni khosok. Bo tini kwrwini bagwi chini rajyoni prosason tai bodol rok tai chini borok rokni bwkha kha khamjak. Bini atta swrang thung, khakchangma manthung, tai bini nokni borok rok jotono khakchangma manthung. Jodio borok achai kha khe waisa thwina nang. Aboni bagwi bini je paisukya samungno paisuk rina bagwi chwng je kwthang tongnai rok bono chwng follow khlai je samajik songstha wng thung, samajik songgothon wng thung, rajniti wng thung je khlainai rok o paisukya samungno paisuk rina bagwi ang le tini khapang bo chopjak. Belai khe kha khamani kok, tini ang bono haya nainai hinwi no phaimani jorao Mohanpurni Tula bagano khe khobor mankha, bo hayungno yakarwi thangkha hinwi. Kwbangma jorao bo bai ang malaimani tongo. Ek somoyo TSF chwng Umakanto hostel o pori phuru bo, bo aphuru TKS ni kok khai tongmani jorao bo chwngno naikha, twi dulkha, Umakanto hostel o bo thangkha. Ang jokhon silai bai choba khlai phuru, aphuru bo a jorao bo ang bo bai malaikha, bo ang bai thangwi malaikha, chini dopha hani kok chaplainani bagwi, thansa wnglainani bagwi. Tabuk bubagra bai logi tongphuru bo chwng Khumulwngo borok jokhon onoson chalok tongo, bubagra ano twlangwi thango. Aro bo, bo bai asugwi chwng kok salaima tongo. Chini advocate Mintu bo a dino tongo, muitu mano tini a dini kokrok. A dino bubagra ang chini MDC Ganesh tabuk tongnai. Chwng ek loge khai a dino Greater Tipraland ni kokno khaklabo swijak, borok bai se khai bubagra sokhai chwng misil rok khlaikha. Khai tinini o thwimani dino belai kheno muitu mano je bo hai khoroksa Samacharan Tripura ni pore mano ang saimano bo khoroksa belai khai swi kwrwng, mane draft khainani kwrwng. Hingkai agio TUJS ni jorao jeta leaflet rok ba kwbangma jeta government no memorandum submit khaina phuru memorandum switini rogo bo bono swio hinwi chwng saimano. Hingkai tabuk jora Jatiyotabadi Andolon ni jodi prothom sario naina thangkai ba srosta hingka kai chini borom gwnang thwijanai NC Debbarma no hinwi chwng saimano. Bini kokno mol burum burum no chini dophani lukurok muitu narwknai. Bishes koira ang tini belai kheno ani kha khamo. Tamo hwnkhe ang jokhon nukjagwi maya, a jora phano bo dopha hano kokno uansugwi kok chabainai hinwi bo ang bai huijagwi malaigwi kha. Hwnkhe a dinni kokrokno tini twi bo thwimani salo belai khe muitu mano, kha khamo. Hwnkhe kai ang bini nukhungni borokrokno ani khairokma yapharo. Tamo hwnkhe kai o swngcharo phai kai chwng salsa jotono o swngcharno yakarwi ma thanai. Ao, omono chini talikha swijak ba. Tinini salo bo jekhen phano tongthun, Kaitor bono twi dului tongthun, bono hamri ri tongthun, chwng omono nai. Hambai. Sir, i Tripura hasteo Tiprasarokno mwthangnani bagwi je Tipraland ni khorang je choba songsawi tabuksa jora Tipraland ni khorangno kami amchai joto Tiprasarokno ama khe awareness phwrwngwi kwlangmani, aboni bini tangbaya bara samung bwtangrokno tangnani bobo hai uansukmung. Tipraland ni mane separate state ni bagwi hingkha kai chwng o kokno ma sanai, NC Debbarma no puila khorang tisanai, ebong chwng omo srai srai saimano. Aboni pore chwng tabuk bubagra bai chwng choba khlaiwi bobo bubagra bai logi rikha jora kaisa. Hingkhe amtwi kheno chwng kwthalaiwi Tipraland, Greater Tipraland ni choba wngkha. Tobe Tipraland ni separate state ni kok jodi tisanani, sanani thangkha, laibumani kok sanani thangkha, NC Debbarma no puila o haste no khaklainani kok sao, ebong chini dophani thinang kaham ni bagwi bo uansuk langkha. Hoito bini samung bara no chwng tabuk bubagra ni twiphang bai chwng ma tanglainai, thansa wnglainai. Aboni bagwino bubagra sao, chwng jotto thansa khlaiwi chwng choba ma khlainai, chini dopha hani thinang kahamni bagwi ta.